Cuman gara-gara korek orang meninggal. Orang nggak ada. Iya kan? Waduh, anjir, pembunuhan gara-gara nyokot korek babaturan anak. Ayo kan tadi nyokot kriket deh. Aduh, aing gue telepon ya. Kerja bagus. Mana? Di mana? Oh iya, di jalan karek balik. Jalan. Lain. Tadi orang kan ngopi bareng ya. Iya. Non korek ke bawah, euy. Oh, kemarin ngus. Nah aja. Orang balikannya enak di mana? Ayo sedikit deui, sedikit deui kayak mah. Oh, Heeh. yang dibawa ke naon? Nasi Padang. Sekalian gitu, sekalian kadinya. Iya, entong ah. Tong ngarepotkeun geus kemarin. Entuh tuh ngerepotkan tuh santai-santai. Oh iya, setengah aja dah aslina. Mana tuh? Ya, oke, kurang kadinya kenya. Oke, sip. Assalamualaikum. Untung. Real quick, 1, 2, 3. As soon as they turn white.